Bơni rơbun sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lê ruă ruê ră anai kơmơi mơđung tơlơi yet lê ruă ruê hăng tơlơi Y Duyên Ƀuôn Dap kơ tơlơi ruă ruê yua ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan mă kiăng brơi ƀuôn sang Đêga ta glĕ pơ anih lŏn čar tơpơngư. Anŭn yơh pô tơpul mă bruă ƀing dŏ anih čar tơngao ayŏng adơi met wa tăm đuôn lĕ plơi pla ta dŏ anih čar tơngao ƀu hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi pơdŏng đĭ, pơdah đĭ kơ tơlơi kiăng arăng djru kơ ană ƀuôn sang Đêga ta tui ih brơi hmư̆ kơ brơi ih hmư̆ asăp tơlơi Y Duyên. Tơlơi truh Thái Lan kâo thâo laih, laih anŭn hrơi tal sa phung kơnuk kơna Yuan truh, laih anŭn phung pơ Thái Lan hlŏng iâu kâo, laih anŭn ih kơi dŏ mă bruă pĭt hăng UN Amnesty International, Amnesty ñu tag kâo mơtam mơ̆ng mông anŭn. Laih anŭn kâo tag ñu, kâo laĭ anŭn ih thâo laih tơlơi truh anai hĕ, snăn kâo hlŏng ĭt rup nao kơ phung Yuan blŭ hăng phung drem, ĭt nao kơ phung công an, ñu pia police phung Thái anŭn nao mbĭt anŭn, laih anŭn kâo ĭt nao kơ rup kơ ñu dŏ ƀĭ kơƀĭn hăng phung drem anŭn. Laih anŭn blŭ hăng phung drem anŭn, laih anŭn kâo ĭt nao kơ ñu akâo kơ tơlơi mơgang. Laih anŭn kâo hlŏng ĭt kơ ñu phung drơi đuaĭ dăp anŭn, kiăng kơ diñu đru bi mtlaih brơi digơ̆ mơ̆ng tơlơi arăng dŏ tui duah. Snăn jing ñu ƀuăn ñu srăng đru wăt phung anŭn laih anŭn wăt phung refugee. Ñu srăng mă bruă đru, kiăng bi mtlaih jih phung drem mơ̆ng čar Thái. Tal hlâo hĭn ñu srăng bi laih jih bruă đơ phung hmâo laih hră mơ̆ng UN anŭn. Laih anŭn kơ lĕ bi phung ka hmâo hră ôh, laih anŭn phung hmâo thâo blŭ tơlơi Mi, laih anŭn phung ƀu thâo săng ôh. Kyua dah phung ƀuôn sang hmei anŭn digơ̆ ƀu thâo hră mơar ôh. Snăn kâo kiăng ih đru jih diñu. Tăm lăng diñu jing tê ôh, dah ih ba wĭt tơ Việt Nam srăng djai jih yơh digơ̆. Snăn hmei kiăng kơ diih mă bruă kơtang đru hmei kyua dah tơlơi hơdip anai jing sĭt sĭt anŭn ƀŏ hŏng tơlơi hit huĭ yơh mông anai. Snăn ñu mplư laih hmei ti čar Kur. Dơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2004. Laih anŭn ti čar Kur anŭn ñu laĭ ơ anai hĭn ba wĭt yơh, laih anŭn kơnuk kơna Kur ñu mưn prăk mah anai dih ñu mă phung hmei ba wĭt ti Việt Nam, arăng anai hĭn kơ tui duah ih mơ̆n. Snăn arăng anai hĭn drơi mơ̆ kiăng đơ phung găp djuai drơi kơ čar Thái lŏ wĭt, lŏ lĕ bŭt kơ kơnuk kơna Việt Nam dơ̆ng, laih anŭn lŏ ba wĭt ti čar Thái nao ti Việt Nam. Diih mơ̆ srăng hmâo tơlơi hơdip ôh. Laih anŭn kâo laĭ mơ̆ snăn si ngă tơlơi čang pơtă kơ ƀuôn sang drơi jai dŏ anŭn tơlơi dleh dlan anŭn kơ čih kơđap tơnăn si ngă tơlơi čang pơtă kơ ƀuôn sang brơi diñu thâo răng. Kâo pơtă kơ diih, jih jang phung hơdip ti čar Thái anŭn. Diih tlaih laih mơ̆ng tơlơi Yuan bi mơdah mă krư̆ čăm biêng diih. Diih tlaih laih. Hlăm tơlơi diih tlaih anai ih ƀuh laih tơlơi hơdip ti čar Thái ñu mdê hŏng tơlơi hơdip diih dŏ ti ala drơi pô. Snăn ih dŏ kơ čar Thái wơ̆t dah tơlơi dleh dlan mơ̆ hmâo pưk hma ƀiădah diih dŏ hơdip hŏng tơlơi êngiê. Arăng anai hĭn, kơnuk kơna Yuan ñu kiăng mă wĭt jih diih. Laih anŭn ñu mplư diih hŏng prăk, ñu mplư diih hŏng mah, ñu mplư diih hŏng sang, ñu mplư diih hŏng êdeh êdao. Đăm hưp dŏ anŭn ôh, ñu blŭ luar gơ̆, ñu mơ̆ ngă ôh. Phung drơi kơ čar Kur snăn mơ̆ ñu blŭ hlăk thŭn 2001, 2002, 2003, 2004, hlŏng truh kơ 2008. Ti anôk digơ̆ hmâo arăng anai hĭn, ngă kơ anŭn diñu. Ka laĭ ôh diih hmâo tơlơi đuaĭ laih mơ̆ng diñu, phung khua pô mtô dŏ mtô tơlơi ri blŭ ăt ñu rŭt kuai ñu bi mdjiê mơ̆ mrâo anai sang hai pôm gơ̆. Ƀuôn kâo tam anŭn. Ya tơlơi gơ̆ hmâo, mtô tơlơi ri blŭ đôč. Ya ăt ñu ăl ăt ñu bi mdjiê mơ̆. Ƀai hĭn diih hưn tơlơi soh ñu ngă kơ diih. Diih nao truh kơ čar Thái lĕ arăng mŭt ih ya tơlơi diih đuaĭ lĕ ơ Yuan mơ̆ jăk. Ƀôdah Yuan jăk. Ya dŏ Yuan brơi kơ diih. Kyua diih đuaĭ kơ tơlơi mơ̆ jăk ih dŏ kơ čar Thái, dah ih lŏ hmư̆ diñu. Hmei dŏ mă bruă kơ diih, kiăng đru diih, bi mtlaih diih, mơ̆ng anôk čar Thái anŭn đuaĭ hriê kơ čar tal tlâo. Ƀiă hmei ngă hŏng ya hnơ̆ng hmei dưi, hmei dŏ blŭ hŏng arăng, hmei akâo tơlơi đru mơ̆ng arăng, brơi diih gĭt đuaĭ dăp yơh jai, kyua tơlơi hơdip kơnap ñai anai. Snăn hmei tui duah êlan hŏng ya dŏ hmei dưi ngă. Hmei mâo êpul mă bruă kơ diih, mâo djŏ hơjăn hmei ôh. Hmei blŭ hŏng kơnuk kơna Mi, hmei nao ngă la griâo, hmei nao ur, hmei nao akâo, kiăng kơ arăng dưi bi mtlaih diih. Hmei mâo mâo dôk mang ôh, kyua dah hmei thâo diih jing găp djuai hmei. Tơlơi hơdip diih msĕ tơlơi hơdip hmei mơ̆, snăn hmei tui duah êlan si ngă hơdră hmei srăng dưi ngă. Brơi diih đuaĭ dăp yơh jai, hmei dôk ngă bruă kơ diih. Đăm hmư̆ tơlơi mplư mơ̆ng pô riêng gah ôh. Hlăm anôk diih dôk mâo lu kơnuă Yuan msĕ mơ̆, brơi diih răng. Nơ̆ng ƀơ̆ng huă diih. Kâo lŏ sơblư̆ kơ sĕ ngă tơlơi truh anai jing tơlơi rŭng răng anai jing tuan lĕ kơ kam lĕ ka ƀiădah hlăm ambassador si ngă ih tuôm ĕt hră mơar kơ đru kâo arăng đru mơ̆. Tơlơi kơ hră mơar kâo mơĭt nao kơ Access, laih anŭn Amnesty, laih anŭn UNHCR High Commissioner. Arăng anai hĭn kâo akâo kơ ñu, srăng blŭ nao kơ kơnuk kơna Mi, laih anŭn blŭ nao kơ kơnuk kơna United Kingdom, laih anŭn Canada, laih anŭn France, laih anŭn Mi, laih anŭn Australia. Diñu mă bruă mbĭt arăng anai hĭn, laih anŭn jih jang mơnuih blŭ dŏng diñu sơăi. Kyua tơlơi Yuan nao jing illegal operation mbĭt hăng phung Thái. Laih anŭn phung nhà báo Thái anŭn ñu hưn tơ anai, ñu kăn sa ai hăng phung Yuan lĕ mơ̆, kyua phung Yuan nao duah diñu, laih anŭn đoh ba diñu čang thâo bĭt anôk phung drơi dôk, snăn jing khua diñu ƀuah diñu, kyua dah tơlơi anŭn amâo mâo djŏ mơ̆ng khua diñu tơdlông ôh. Ya, ƀơi lŏn anai sĕ si lŏ mtă biă kơ jing yua dah tăp năng diñu dôk hlăm Thái, tăp năng diñu yua hlăm Facebook, mơ̆ dah diñu phôi rup diñu si ngă tơlơi lŏ mtă anŭn, kơ yua hlăm Facebook ngă diñu lŏ čang mtă tơlơi anŭn, diñu yua si ngă tơlơi diñu yua anŭn. Tơlơi kơ diih yua Facebook lĕ đăm diih hưn anôk diih dôk ôh, diih dưi hưn kơ tơlơi Yuan ngă jhat kơ diih, Yuan bi rai diih, Yuan ngă lŏm ta kơ diih. Laih anŭn Yuan nao kơ anŭn čang plư diih wĭt ti Việt Nam ñu ƀuăn tơ anai đăm hmư̆ diñu ôh, luar. Kyua anŭn mơ̆n ñu ƀuăn kơ blŏk ih ngông phŭn dô ñu tơdah dưi blah ngă ti ala Việt Nam mâo mă čar dhŭng, mơnai laih anŭn hmei srăng brơi tơlơi êngiê kiă kriê kơ diih pô hơjăn ti ala čư̆ čhiăng drơi. Laih diñu mâo yơh dŏ mâo, diñu djai jih đơ phung khua digơ̆. Đơ phung Êđê đe mă bruă ñu djai jih amâo mâo sa čô hơdip ôh. Diñu luar, diih đăm hmư̆ diñu ôh. Brơi diih dôk kjăp, laih anŭn kơnang kơ Aê Diê srăng đru diih, laih anŭn kơnang kơ phŭn bruă srăng mă bruă kơ diih, drơi srăng ngă bruă mbĭt. Ok. Kâo laĭ jăk kơ ih, laĭ jăk kơ jih jang, laĭ blŭ kơ mtă kơ jih jang phung dôk kơ jih kơdăp tơ anŭn. Kơ jih jang ană ƀuôn sang Đêga ti ala čư̆ čhiăng, wăt ti ala čar Thái, laih anŭn wăt ti ala čar Mi anai. Brơi diih thâo săng kơ tơlơi truh kơ djuai ana drơi amâo djŏ hrơi anai ôh, kăn djŏ hrơi mrơi laih. Dơ̆ng mơ̆ng 55 laih Ngô Đình Diệm jing khua, tơlơi kơtư̆ juă, laih anŭn tơlơi git gai, tơlơi mâo uêñ kơ djuai ana drơi, dơ̆ng mơ̆ng anŭn phung čim laih. Diñu sa ai kơnơ̆ng bi rai drơi đôč. Laih anŭn ñu tui duah tơlơi bi mdjiê drơi đôč kyua kơ lŏn ala drơi đôč. Ră anai hĭn diñu nao kơ čar Thái ñu laĭ, anai hĭn ñu mơĭt nao, laih anŭn lĕ, diñu nao plư djuai ana drơi. Si ngă ñu amâo mâo brơi ôh phung Yuan ñu nao ñu yua Đêga mơ̆ lŏn nao plư drơi pô. Ih blŏk ih ngông phŭn dô sĭn mơ̆ arăng yua drơi, nao tui djai mơ̆. Ƀiădah kâo brơi ih thâo. Kơ tơlơi djuai ana drơi kơgŭ lơ 6, lơ 11 mlan 6 dih, ñu laĭ drơi jing mơnuih jhat ƀai amâo mâo. Kơnuk kơna Mi kăn laĭ drơi jhat lĕ, UN kăn laĭ drơi jing sa čô pô jhat lĕ. Diñu jing pô jhat. Nao mă lŏn drơi, krư̆ nao kơđăl drơi. Snăn drơi akâo laih kơ diñu hŏng tơlơi đăp ênang thŭn 2001, thŭn 2004, thŭn 2008, thŭn 2022. Drơi nao laih. Drơi akâo, ba wĭt lŏn hmei, brơi tơlơi hơdip đăp ênang kơ hmei, brơi tơlơi đaŏ êngiê kơ hmei. Hŏng tơlơi đăp ênang drơi nao laih. Ƀing thŭn 2021 dih, 23 dih anŭn, amâo djŏ digơ̆ ngă ôh, diñu ngă, diñu ngă ƀai kơ drơi, diñu čăm biêng drơi, anŭn drơi mơnuih msĕ mơ̆n. Diñu soh. Drơi dôk tơ anai hlâo kơ Khua Yang Yêsu Krist trŭn hriê tơ lŏn ala anai, drơi hơdip tơ anŭn laih. Tơlơi hơdip drơi, drơi hmâo khua ƀuôn drơi, drơi hmâo khua phat kơđi drơi pô, drơi hmâo pô kăp kơđi drơi pô laih, anŭn drơi hơdip tơ anŭn, drơi kơkiêng tơ anŭn, lŏn drơi pô. Pưk hma drơi pô tơ anŭn. Si ñu thâo yap drơi jing pô soh lĕ, drơi mơtŭm nao tlĕ pưk hma ñu ti Hà Nội dih ôh. Diñu nao mơhiă dŏ drơi, amâo mâo soh ôh drơi. Kyua snăn ară anai hĭn ñu laĭ, ơ phung Thái Lan brơi ih wĭt yơh, hmei mkra pưk, mkra sang, mkra jih jang mơnơ̆ng kơ diih, luar. Tơdah ñu laĭ ñu sĭt anai hĭn, ya ñu amâo brơi ôh phung UN nao dih nao ti Dak Lak, nao ti Čư̆ Kuñ kăn ñu brơi, ñu phat kơđi brơi wĭt kơ amĭ ama gơ̆, ƀuôn sang mô̆ anak digơ̆. Mô̆ anak gơ̆ dôk čang kơ ung. Ama, anak gơ̆ dôk čang kơ ama. Ƀiădah anai hĭn gơ̆ lŏ hmâo amĭ ama digơ̆. Mă krư̆ hĭ digơ̆, čăm tui čang. Drơi amâo djŏ hlŭn diñu ôh, drơi mơnuih hơdip tơ anŭn. Laih ih ngă kơ anŭn, phung khua pô mtô, mtô tơlơi Aê Diê blŭ. Mtô kơ mơnuih hmâo tơlơi hơdip jăk. Đăm ngă ƀai, đăm ngă jhat, čang kơ thâo săng, si ngă ih lăng tơlơi hơdip jăk hĭn mơ̆ng Aê Diê pô. Ƀiă mă krư̆ bi mdjiê hĭ gơ̆, ruôt kuai digơ̆, ngă lŏm ta tơlơi jhat. Snăn ară anai hĭn, đăm hmư̆ kơnuk kơna Yuan ôh, ơ ană ƀuôn sang Đêga. Đăm hmư̆ phung mă bruă kơ Yuan, wơ̆t dah ñu Êđê tŭ mơ̆ ñu mă bruă kơ Yuan, đăm hmư̆ diñu ôh. Brơi diih hmư̆ diih pô, kyua diih pô jing mơnuih ruă kơnap. Snăn drơi čang hmâo tơlơi mkra. Drơi hŏng Yuan ti anăp ƀut rŏng lŏn ala. Ti anăp čar Mi, ti anăp jih jang čar mơkăn. Drơi mdê hăng kơnuk kơna Yuan, drơi mdê hăng mơnuih Yuan, drơi mdê hăng ƀôn sang Yuan, drơi hơdip kơ drơi pô, drơi mă bruă kơ drơi pô, khual kơnơ̆ng kơ djuai ania Dêga drơi pô. Drơi čang hmâo tơlơi kiă kriê drơi pô, drơi mơ̆ čang lŏ dŏ hăng Yuan ôh, kơ Yuan drơi dŏ laih hăng diñu mơ̆ djơ̆ drơi ka dŏ ôh. Drơi dŏ laih hăng Nguyễn Văn Thiệu, drơi dŏ laih hăng Ngô Đình Diệm. Laih anŭn drơi dŏ laih hăng kơnuk kơna Yuan ta ră anai, yua dŏ tơlơi tŭ dưn drơi hmâo. Lŏn ala drơi ñu mă, mơnê drơi ñu ba čhĭ, êkei drơi ñu krư̆ čăm biêng. Laih anŭn anak čô drơi mơ̆ hmâo brơi hriăm tơlơi drơi pô, hriăm tơlơi Yuan diñu, ƀu luč jih tơlơi kơnuk kơna drơi, laih anŭn tơlơi hơdip drơi, tơlơi blŭ drơi pô ñu ƀu luč jih. Snăn yơh tơlơi jhat kơnuk kơna Yuan anai. Snăn drơi amâo dưi dŏ hơdip hăng diñu ôh. Laih anŭn drơi kăn dưi dŏ mbĭt hăng diñu lơi. Drơi srăng dŏ hơjăn drơi pô. Brơi drơi wah lač kơtang. Čang kơ Aê Diê ba tơlơi anŭn kơ djuai ania drơi, čang kơ hmâo tơlơi hơdip khual kơ drơi pô, drơi pô git gai drơi pô, drơi pô kiă kriê drơi pô, tui si tơlơi čih čua laih mơ̆ng UN, mơ̆ng Liên Hiệp Quốc, Yuan laĭ. International arăng hmâo laih tơlơi phiăn čih čua kơ drơi jing mơnuih pô lŏn. Drơi dŏ hơjăn drơi, drơi mă bruă kơ drơi pô, laih anŭn hmâo lŏ hmâo drơi hơdip hăng tơlơi đĭ pơnang. Snăn kơ drơi hmâo tơlơi êngiê. Tơdah drơi dŏ hơdip nanao hăng diñu ră anai hĭn, mơ̆ djơ̆ hơjăn diñu ôh mơnuih. Drơi kơnhâo mơ̆, mơ̆ djơ̆ hơjăn diñu ôh kơnhâo. Kơ yua dah diñu hmâo brơi tơlơi kơnhâo anŭn kơ drơi, kơ ñu huĭ, kơ drơi srăng mă laih anŭn tơlơi git gai drơi pô. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang ană ƀôn sang, kâo blŭ tơlơi anai, kâo čang diih thâo săng, kơ diih jing mdê. Kâo blŭ tơlơi anai, čang diih đăm lŏ lĕ ôh kơ diñu, lĕ bŭt kơ tơlơi mplư diñu. Kơ yua dah ñu mplư nanao, ăt sa tơlơi anŭn gơ̆, dơ̆ng mơ̆ng phŭn hŏ truh rơ.